Uwo munsi ivyo ntibizokwitega ubuhiri igitsibo c'ubugingo. Ivyo dukora ntibirangirira ngaha, ivyo dukora bizoduherekeza. Haleluya. Haleluya. Ibikorwa dukora, Dawidi yiyumviriye muri 207 kubakira inzu y'Imana. Imana ikimuganira ngo: "Ko wiyumviriye kugira icyo unkorera, ingoma yawe ntizovaho ibihe bidashira." Nicyo gituma na Yesu avuga ngo intare yo mu muryango wa Yuda, igishitsi ca Dawidi. Umunsi umwe Salomo umwana wacu akora ibyaha, Imana iramubarira ngo: "Sindakurambuye kubera ko isezerano nasezerano umusabyi wanje Dawidi, namwe gutabarwa k'urungano rwanyu." Nibyo, turakibona turi batoyi, ariko gutabarwa kw'ab'iwacu, kw'abazotuvamo, k'urubyaro rwacu, ni igikorwa twakoreye Imana mu mutima ukunze no mu bwizigiro. Ntawe murasoma Hezekiya atabarwa n'ibikorwa vyiwe yakoreye Imana, Imana ikavyibuka ikamuha imyaka yiwe. Tutahure ko tutariko dukorera abantu, ntituriko dukorera umuntu n'umwe. Ndiko ndakora mfise mind imwe yonyene: Imana iriko ibibona gute? Nico gituma nararongoye benshi, ndongora abakobwa benshi, ndongora abahungu benshi, ariko nta n'umwe yohagarara anyagirize kwari ikintu namukoreye. Kubera iki? Igihe nakora sinariko ndondera fame, sinariko ndondera ivyo abandi bashobora kuronka icubahiro, ariko nariko nkora ntama nziko hari umunsi umwe nzohagarara imbere y'Imana ntange ku gitsibo cy'umutima. Haleluya. Zana ingabire zanyu zikorera ishengero. Ntimukompare ngo mwiyindi shengero bikorwa gute, mwiyindi shengero bigenda gute. Nimwasenga mukamatana n'Imana ati: "Bana, natwe turakeneye gukura, natwe turakeneye", mukicara hamwe mugasiguriranira ibyanditswe, Imana izobakuza, mukagiranira ubumwe. Imana izobakura ku rugezo muriko ibadugane ku rugezo ku buryo bwabo bazokwifuza ubuzima bwabo. Haleluya. Kumbura kugira ikibazo ntibigire. Reka mvuge ikindi naco citwa scandale. Hari benshi ngaho mufite ivyiyumviro vyo gukompara ngo muri jijisi ubona babikora gute. Ni muri jijisi, ariko mw'ishengero ngaho bafise uko umwungere wa hano yahawe ingene ibintu bikorwa. Nimwamwubaha, mukamukurikira, mugakurikira ibyo ababarira, mugakora ibirengeye ibyo abasaba. Haleluya. Dawidi umunsi umwe yavuze ngo: "Ndanyotewe." Akivuga "ndanyotewe", abari kumwe nawe, imisoro itatu bari kumwe nawe, cabaca kurwanya Abifilisitiya. Abonye amazi bamuzaniye, aca avuga ngo: "Aya mazi ntayonywa, kuko mwavishije amaraso, mwahebye amagara yawe." Aho ntibyari mwungere avuga mukumva kabiri. Igihe ntangura kibanza c'ishengero ari umuhezagiro kuri twebwe, igihe twemeye kuhakorera. Rimwe na rimwe mpembe yari acambarira ko nivyo abandi bacerewe. Bamwe muritwaza ngaho mufise ubuzi, twese hari igihe twabuvako. Ivyo ukora ubivako wiruka, wiyumvira ati: "N'iryari two gukorana vendredi? N'iryari vendredi igera kugira nshike?" Rimwe na rimwe twava ku ishure tugaca dutaha, tukaza tuga mwene yakamarira ngo: "Urashaka kuronka amavuta, hanagura intebe zose zo mw'ishengero uri wenyine." Avuga ati: "Mana, bisaniye no guhanagura intebe n'amavuta?" Irambarira ngo: "Nimba udashoboye gukora amatoilettes", niko mwene yambaye, "nimba udashoboye gukora amatoilettes, ntushoboye gukorera ubwoko bwawe", kuko Yesu yavuze ngo: "Ushaka kuba mukuru abe muto." Nimba ushaka kubona uriko uraduzwa mu buzima, era ntukompare ishengero ngo je ndi wa Pawulo canke ndi wa Pawulo. Korera ishengero. Ingabire ufise yizanye mu ishengero. Umunsi mfata amavuta abandi bazi hanze, nkayazana mu ishengero, nkatangura gufasha urungano, niwe munsi naciye ntangura kubona intumwa, umwungere wanje, ambarira ngo ahantu ndakwereka ushobora kumfashiriza. Nico gihe amavuta yaciye aja hejuru. Aba bose muzana, aba bose nabo ndongoye, ahantu bazana ngaca twuzura ngaha, gushika naho umunsi umwe yambariye ngo turi muri conf zo kugabura cellule, kuko ntibikunda cellule ishobora kugera ku bantu 150, 180 barenga. Aho waruguruje ayandi ma cellules, si ikibazo cyo kubera ko ari jewe Imana yahamagaye, ahubwo ni ikibazo cy'umwanya mpa iby'Imana. Amen. Nk'agaciro umwanya. Fata ingabire yawe, fata amavuta yawe abandi bashobora kuba babona hanze, bashobora kuba babona, uyazane, uyashire ku gicaniro cyawe, ukorere ishengero. Abandi batariko baravuga ubutumwa, wewe ugende ubuvuge. Abandi batariko barasenga, basengera umwungere ati ndashaka ko umunsi vendredi bazoba bariko barahezagirwa. Dukoranye abantu, ubwiza bw'Imana bugendeye abantu, bizovana n'inkomezi zanyu basore. Amen. Haleluya. Amen. Ndarangije, nayo mfise byinshi byo kubabarira.